Miya 12 tarik Khumulwngo koklai phuru guli nangmani bono. Mongkha Khumulwng area o jaga ni miya bazar kini kwcharo guli bari koklaimani. Miya 12 tarik thik horni 10ta somoi wngkha khe o bazar kini kwcharo kaisa guli khorang khnakha. O jaga guli bo mankha chwng. Oro guli kwlaijak, khoka hwnkhe o jaga tei kaisa bullet kwlaijak. O bai khlai chwng oro guli nukha. Hwnkhe obo swk bazar kini kwcharo wngkha Khumulwng ni thik. I abo khe o jaga statue tongo. Yango phaikha khe yang tiffin dogan. O area o kini kwcharo no yang kangkhe aro khe bank. O kini kwcharo bahai khe aswk sahos wngwi sabo, sabono tamswk dusman tongwi aswk guli koklaikha. Obono chwng kisa jachai khainai le. High level officer ni tei oro borok kaisa borok abo investigate khai tongmani norok nugwi no mankha. Phaidi chwng teibo kwrwk kwrwk sinai. Kisa bung sari kedi sir. Bidut Debbarma. Bidut tamo? Debbarma. Para hwnkha khe? Para hwnkhe iko Khumulwng bazar ni bai bisi chaliya. Nong parani bung tamo? Iko Khakchang para. Mo Khumulwng bazar bai bwswk chalai? Bisi chaliya. 1 minute thangnani? Aswk rok nango. Nwng tam khlai? Ang tomtom chalogo. Bwswk bosor bwkha kha? Mas kaisa rok katotwi wngkha. Tomtom kwtal chiko da? Kwtal. O tomtom khe nini da na buini chalokmani? Abo ani ama pai rwkha ta. Omo se swkang nwng tam khlai? Aboni swkang khe ko dogano kam tangwi tongo, chini dogano. Nini guli khe boro nangkha? O, oro. O jaga o? Kol bwswk? Kolsa. Tabuk guli tei tongkho? Kwrwi kha. Bekereng da baikha? Bekereng o nangwi no guli bek wng thangkha ta. Bekereng phatiliya? Ajo de bekereng kwrak? Abola ang saimaliya ta. Hwnkhe motamoti omswk jaga hapkha ta. Bahan khe bwswk chirjak baikha pura? Direct no hai thai kolok khlai hapkha ta. Ahai khe da hap na hain nangwi sandi thangkha? Oi direct habo. Bekereng kisa phano phati hai da? Report o nukya ta. Twma silai bo kok kha bo. Abo ta. Nwng khe aro thangwi tang khe guli nang tongwi? Ang amano ang nogo thangsini hwnwi nai, ama bo dogan bondo khlai khe, ang nogo thangsini thangsukgano hwnwi nai, sanai thangma se khepchangwi rwphaima loge loge no ang leng. Norok dogan rwo? Sabo rw? Ang iko ama song rw ta, hwnkhe ang tomtom chalok ta tabuk. Tam dogan rw borok khe? Tiffin dogan. Bo jaga o? Dumuli bazar o. O je gotha nangmani gana o da? Hwnkhe norok dogan koito bondo khlai? A dino chwng hwnkhe to sob somoi 8ta, 8:30 rogo khlaio. Hwnkhe ama hwnkhe ayango pisaro dogano tamjani manwi painani thango. Hwnkhe ang amano Miya koita jora tongkha norok dogan? Miya ko chwng khe to sob somoi 10ta rok nogo bag khlai ta. Nwng tom tom koita jora chalok? Ang kok a somoyo omsoro tam khana. 10ta porjonto Khumulwngo bazaro borok tongo na? Niko ang phailaio thanglaio wng tong ta. Bwswk rok borok bangna aphuru 10ta somoi rogo? Abo iko kebo bike bai laio, kebo himwi thango, ya, a time o aswk hai tong ta. Thik 10ta da miya gotha nangmani? Horni? Bai khe saimankha aswk exact time? Chwng iko saimanjak dugan tei khocha rok swngkha ta, koita tam khana aswk tam khana kumui hin sa ta. Nwng a guli nangphuru bwswk rok borok bangna nini ase pase gana rogo? Kebo kwrwi. Kebo kwrwi? Ekjona, duijona, dosjona, bisjona? Aswk. Bazaro bwswk rok tong khna total aphuru? To, bazar ang de ang saichung no hinwi se. Ang himwi tongkha khe ang saichung no. Hwnkhe mai haini bui hati khalainai baksa thango. Nwng je guli nangmani a area o kwbangma jaga to bazaro to borok tong bwle a somoi 10ta somoi rogo bwswk rok borok bangna? Tongmano motamuti 20-30 jona rok wngmano. Nwng khe nini ro bahai khe guli nang phaikha, nwng tamo a walaima jaga da, a koknai bai da walai? Ariya, ang himwi tongo. Bahai khe do, puila nwng bahai khe thangwi tong, bahai khe phai, bahai khe nini ro guli nangkha, nono sabo khosa kom pura sai khna rwgwi do. Ama phaikha ta, phainai thwi wngwi tongo hwnkhe ba. Puila guli nang phuru thik nangwi sin chwng sajadi. Oh. Iko ang himwi tong phuru kheno tamni khep changwi rw. Biyang thangwi tong? Ang ayang ama ni ukuluk ukuluk thang tongo. Ni ama khe bwskang bwskang? Dukan bondo rwlaijak? Norok nogo phainani bagwi de phailai tong? Ama ayang thang tongo, ang khe nogo phainai hinwi amano sana thangma ta. Ni ama khe biyang thang tong? Pisaro tamni manwi painani thango. Oh, bo khe panis thango na? Nwng khe boro phai tong? Ang khe taphuru amano sawui ne ang bag wngkhum ta nogo. Kiphil kumu ta. Ni amano tubuya? Ni ama khe sabai phai? Ama bai hwnkhe so chwng waisa no ayango Kenpa hospital o ano tal thangkha, tal thangkhe GB o. Nwng jodi no nwng phai paikha ta, nini ama khe sabai phaikha mo? Oh, niko bui bai phai kumu ta. Nini gari o kebo da tong? Kwrwi. Do, hwnkhe nwng phaina hinwi phai tongmani ta? Hwnkhe? Amano sanani thang phuru hwnkhe khep changwi ne phuru khe ang log log lengwi thangkha. Yap twi ta. Kunu khorang khanaya? Hwnkhe nwng o khep changya sin swkang kunu ase pase khe walaimani suklaimani abo hai khorang khanaya? Ang abo hachal tongwi se olo se tamni nwnglai tonglai buru bara bulainai khep chang kha khe ang bo aswk manglaiya ta naharwi. A buru bara wnglaima bai nini nwng je bachai tongmani o bwswk chalai? Bisi chaliya nuhurwi tong. Tabuk bwswk bwswk sarok chalno? Aswk bai si gate swk. Prai 38, 38 rok wngkha na? O 38 walai tongmani tangwi walai sa walai tong abo khe? Abo le tamo je walai kha bo ang siliya. Nono kokna hinwi kok manya na mo? Guli si nang phaio na? Guli nang phaio. Bo samno jaga kok manya na kaisa le nang phaikha. Bo samno jani kok hinwi kokmani ano phai direct guli habwi phaikha ta. Nwng guli khorang rok kunu phano khanaya? Kunu phano khana si maliya phuru ang log log leng thangkha guli nangma log log no. Phone waisa king kang thang phaikha. Hwnkhe nono sabo khosa phaikha? Ama. Tai? Ama simi no. Amoni pore? Amani pore khe tei khe phai kwrwi kha. Hwnkhe nwng do guli nangwi silengwi tongkha, nini ama bahai khe sabo twlangkha hospital o? Ang rihini sudu rihini ka. Ama phaikhe phaikhe hinwi hwnkhe. Hwnkhe ama twlang thangkha ta ano. Nini ama le buko bini thaka? Nini bwsa guli nang phuru wngkha hwnkhe nwng guli khorang khanai de phai, nai bo ringwi de phai? Nini guli khorang khna, khna khe khnama to, bo nangjakma khe bo sai hai chwngno haino wngwi tongo, sai hai chwngno hai wng twrwngwi hinkhe, "O ama, yang phaigra di," hinwi hino khe, "Tamo?" hinwi thangmale, ha, chacha rw haino, hai bul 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 phai tongkha thwi hinkhe ang, o hai yasima bai khe twi bwrwi wngwi tongkha, "Phaibai de, phaibai de," hinwi. Hinkhe ani mwnaini bwsala chwng rok thangbai kha khachik laiwi. Hinkhe o ani makuluni oro kamla tongnai rok bo chini gana gana no. Hinkhe tom tom tubui bobo nok yang nok bwkhak phai khobor phai thangbai kha jotono. Bwswk rok baluk khna bono aro kutul rwnani? Bisi baluk ya, bisi baluk ya. 5 minute, 10 minute? Aswk rok le kisa ta kisa wng khna. Aja guli nangma jaga bo 5-10 minute hai kwlaima tong khna. Ar pore sab twlang phaikha? Ang romwi tong kha ta. Iko chini tom tom bai twlang kha ta. Sab chalok kha? Iko makul noro tongnai rok chalok kha ta. Boro twlang glak kha? Kherembaro. Ani pore? Kherembar ni hwnkhe chwngno referee rok kha ta GB o. Oro narwk manliya? GB twlang di oro hwnkhe thwi thagri manglak hinwi hino khe ba GB no chwng hor rai phaikha ta phungni pa. Oro thangkhe da nongno ri rohorkha koi ghonta tongkha oro? O tongkha oro haino bandage rok rap lai kha o kha hwnkhe ulo khe GB twlang thangdi hinwi refer khe thanglaikha ta. Koi ghonta rok tongkhana o chini Kherengbaro? Ghonta le kaya na hai ma tongo. Adha ghonta? Aswk le kakhna. Ayang thangmani pore hwnkha khe? Ayang thangmani pore khe aro nairikha ta. Hwnkhe naikha khe aro bo horni bising thangkha? Horno thangkha. Ambulance bai thango. Sab sab thang? Hwnkhe ani mwnai masa, hwnkhe o tai masa bokhorok phatinai bo phasaknwi, hwnkhe chwng khe masa tam. Thangkha ta, mwnai masa, ang masa, tabuk o guli nangnai masa kwlai. Thangkha ta, hwnkhe tai masa bokhorok phatinai hwnkhe borok phasaknwi. Hwnkhe ulo khe thangbaikha ta. Acha. Tai bono miya de tubukha na tini tubu? Tini phungo siri siri phailaikha ta. Bahai? Hamnai jat da, tam bomo hai belai da mar wngkha? Asole mar wngya hinwi o X-ray rok khlaikha, twma bo CT scan rok khlaikha, kunu le wngya hinwi sa ta doctor rok khe. Nwng khe tam dogan rw? Tiffin dogan. Haino pur torkari dogan rw khe na? Borok bai o gana da o je gotha nangnai bai? Borok teksa saka. Nwng bumung khe? Ani bumung Robolokhi Debbarma. Bwswk balok khe nwng tiffin dogan khe? Ama nwng ani bwsa se aswk swk sikho, ang tiffin dogan rwmani. Tabuk kaiba khe bo bai khe aswk sa mankha ang. Nwng aro thangya chini swkang o je norok bo gana sini hwnkhe walaima sunglaima khe khwnai tong. Ang khai abo khe nugwi khe walaima kha. Sabai sabai walai tong? Abo puila khe walaiya do. Nokhobai de, nokhobai de hwnpaio. Hwnkhe sabo? Ang khe koron ni sohit ta. Tam khlai bo? Tam khlai saimanya abole ang. Bumung khe bai saimanya jat nwng? Bumung khe saimano. Bumung khe. Gana ni sing nala sang khe? Ni uro ta Joy Krishna bwkhak kota bini nok. Tabuk phano saimanya ko bo tam khlai? Ang masa saima sukya, amtwi rok hwnkhe. Amtwi pore hwnkhe? Ongkhobai de hinwi hwnbai khe tamo kha? Nokhobai de, nokhobai de hwnkhe ang bo baini oro oko paina hinwi thangmani, bir thaisa pai twlang gana hinwi paina hinwi thangmani. Hwnkhe bai bo tongo, kumi bo tongo, hwnkhe tai khoroktham tok bahan phalnai rok tongo o dogano, borok khe kuai san pailaio. Hwnkhe nwngjak mang da je ongkhobai di hwnnai rok? Nwngjak da wngkha, nwngjak da wngkha, ang khe nwngjak no wngna hinwi kisa ma hwnta hor. Tam bai phai, bike bai da, gari bai da? Gari bai. Tam gari bai? Twma gari hinwi silo, gari kwlwk kuphur. Kano borok? Borok phainai hwnkhe to gwnwi se. Tei masa sabo? Tei masa no ang siniya. Mwkhang nukhe si sinino? Mwkhang nuk phano se sini thakla twi ri khajak hai khaiwi. Ri khajak abo khai. Aboni pore hwnkhe? Hwnkhe nokhobai, nokhobai de hwnkhe nokhorni thanglaikha, chwngbo nokhokha. Kisa kirima hai nungwi tobo ang bono, "Baba, baba, hai tang de, hai tang de," hinwi ang buthepkha. Samung samung no chiri gari nongkhorkha, ongkhorbai, nokhobai de, kuthulbai de, kuthulbai de hinpaio ta. Hwnkhe ba, tobo ang, "Baba, baba, hei, hai tang de, hai tang de," hinwi kusu ang bono hwnkhe. O, chirikhoknai bai nwng kok ma sakha? Hwnkhe tabo akoni dogan Hori Kumar hwnmani dogan, borok bo sisani sisani khaji tonglaikha manwi oko tisa laiwi. Hwnkhe dogan bon khaide, khaide hwnkhe ba, o tisai tongo, tisai tongo no hwno bobo kunu chaya saya. O tisai tongo, tongo hinwi hwnma se. Nwng boroni borok da hinwi hwnkha, tamjani hinwi hwnkha. Hwnkhe tam nwng khe boroni sa hinwi hwnkha ta bobo, nwng khe boroni sa, ang khe ba Bangladesh ni da hinwi hwnkha ta o Hori Kumar. Ang khe Bangladesh ni da. Nwng khe boroni, ang khe boroni, ang khe Bangladesh ni da hinwi hwnkha ba. Obo khe khaklap da dagar rikha, tam rikha, ang bo kirwi. Ogo tong khe twma bo oko laikha, haino uphla kaphla wng laikha, khoroktham. Sab sab aphuru. O. Borok kwnwi, borok phainai kwnwi. Hwnkhe oko masa dukandar, Hori Kumar ta. Bihik te tongo dukandar ni? Tongo, bihik bo tongo. Hwnkhe nasik tongo. O bihik bo, o mana khaibai gede, mana khaibai gede chirikhok tongkha ta. Hwnkhe tai sabthan thang mana khlai khe oro le, moro pocket ni pistol se kari mani waisa yak keple jagwi keple thangkha. Yak keple mani nugwi tongo? Sabo kari? Kono Sohid no, hwnkhe bara sati ta kosom. Hwnkhe khosaino hakha bono. Tang khe bo biyang ni kari, yang da kari, yang. Pocket ni kari ma nuk tang khai. Debra yak bai da kari, yagra yak bai. Yagra dang kha, yagra dang kha, sila koi mali yang bo. Tobo pocket ni le kari ma nukho. Hwnkhe yak keple jagwi thangkha. Bo kari man kemro nangyo yak keple thangkha. Borok abo tora tok laikha, tamjani wngkha, yak keple thangkhe, bo taisa haikhe khosa hoka. Khosa hoka khe, ang ba teu, teu se khna bwla, che chengra bai oko silai se tongo ang silai. O silai kari phuru bon da nasi kok, o dukandar da nasi kok, hain phoka da kok. Dukandar nasi kok kha, samno kok kha, tobo ang oko teu, teu simi khna kha ta. Nwng bwswk chal, borok je walai tonglaimani bwswk chal. Chalya bisi, ang khai. Ang kha chal. Nukya sa biyang nasi kok. Bon sam nasi je. Ang nai nai. Walaimani nasik tongya diba? Walaima to nasik tongo, hwnkhe borok bulai phuru khe ang bo kisa kiriwi kono khata ganani kiri. Nwng silai biyang nasik kok sai se maya ta? Silai khorang le khnai tongkha, teo teo hwnkhe kai. Biyang thon bo sai manliya? Ihi, olo khe bono, abo to bono kokna hwnwi kok maya, ani chabi no kokna hwnwi kok maya, kok male. Khe o hor kumano kokna hwnwi kok khna. Hwnkhe omni sago nangwi se siring siring se yakung romwi tongkha, ulo se, "O ama, phaigra di," hwnwi hwno. Aphuru thangnai ba sida haino lala lili thwi kosok tongkha ta. Ni amtwi ta. Hwnkhe tabuk nini bwsano nwng twlang thangkha naikhe borok walaimani aswk jora nukrwkha tei nukliya. Ang twlang thangkha khe baro. Hwnkhe borok khe? Borok bo thangbai khe jotono. Nwng bono twlang thangkha borok bo thangbai khe? Jotono tom tom kai thanglaikha ta chwng. Bo sohon thanglaikha ta tom tom khungsa o no. O Hori Kumar hwnma da? Chwng tom tom. O kongnai rok khe? Borok khe gari kai thangbai kha ta. A jora gothona na? Borok khe gari kai thangkha. O Hori Kumar ni nok hwnkhe boro? O, ayang center uklogo. Para? Para ni bumung tamo se kamo, bong abono Mongolia para da hwnkamo. Borok ta agi khe to Bodam Thakur se tongo. Tabuk oro se phaimani bumung ang sai maya ta. Biyang abo ta Khumulwng ni biyang side o kwlai? Ayang uko Central School kwrwi diba? Ya uklogo. Ang bisi chalaiya uklogo no. Nini tei kun sajwng che tong sai man? Karjak rok. Tei tamla sana tongsa. Kwrwi khe na? Hwnkhe chwng o a Hori Kumar mani bo bai tamo gothona wng. Abo puila phuru obo da puila na agi bo da dukan bondo rwbai di obo hai hinwi sa bo. Sapaiya, agi rogo sapaiya. Obono puila na? Agi rogo. Ka dukandar bai chwng kisa kok sanai leno, tini bagwi chwng sini jotono hambai.